Jadi tu sian hulahula na marhahamaranggi nama tulang ate. Mauliate ma. Jadi ke sini, ke sini kau, Bang. Maju dikit. Ai so ma bapatua, bapatua. Soko. Mundur dulu. Mundur. Pahompu satu, mewakili pahompu. Mewakili pahompu. Mewakili aja. Mewakili siapa? Saling ini. Nah. I do raja nami ate. Baru do kan tulang. Nama na mewakili pahompumu beremu pomparan na tutu. Nama helamuna. Nama pahompunta. Gabe ma raja nami. Jadi, di hamu amangboru nami, pasahaton nami ma sian hulahula na marhahamaranggi, songon parbue ni holong nami, ulos tu angka lae nami, iboto nami, suang songon i angka pahompu, bere nami. Jadi on pe di hamu parmusik nami. Alai pasahat ulos ma hami tu pinompar ni lae nami, songon nuaeng. Asa baen hamu ma jo ulos sampe-sampe, las padomu do. Jadi. I do. Jadi, di hamu raja ni pamoruon nami, alani torus so piga hami dison, tarlulu ma jo sian bona tulang, martembung hata, baru annon. Ai gondang i ma jalo hamu tulang, di losor ma tua ni among nami on, malas roha nami kan. Bagabe ma raja nami, mauliate ma tulang. Jadi, loloan na saur matua. Di hamu lae nami na marhahamaranggi. Songon i nang iboto nami, iboto ni lae nang saur matua on. Mauliate ma di Amanta Debata, ala tangkas do huida hami. Di dos ni rohamu, angka na marhahamaranggi dohot na mariboto. Songon i ma nang angka bere nami. Bere nami na dua dohot pahompu nami. Songon i ma di hamu amangboru nami Raja Manurung. Gabe tulang. Roha nami, gabe na uli di bulan on, di partuat ni lae nami na saur matua. Asa didokkon ni natuatua ma nang dohot nami, andor hajuk ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang ma hamu angka amangboru nami dohot iboto nami lae nami. Tairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Asa balintang ma pagabe tu mata sidoan. Arimu do Raja Manurung, gabe tangkas do hamu masihol-hol. Ito. Iya, nanti dulu itu, nanti. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Manurung. Nunga lasu roha nami, nunga mangaliat hami, laos mangulosi hamu angka ianakhon nami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja ni pamoruon nami. Mauliate ma di hamu na mamparsangapi hami, bona tulang nami Raja Sitorus dohot nantulang nami, sahat tu hulahula nami, hulahula na martinodohon Raja Sitorus. Raja nami, raja bolon, ianggo pangampuon annon tangkas ma i, sai mangampu ma hami di pogu ni alaman nami. Tulang, hombar di angka pangkataionta na bodari di na marhata raja, laos di tingki on nama hami ro manomba hamuna, pasahathon pisopiso na ganjang. Mangarade ma hamu, tulang. Mauliate, amangboru, anggo hami hulahulamu dohot tulangmuna mangarade. Bona tulang dua. Mabe, bona tulang dohot hulahula mabe. Songon i ma di hamu pande nami. Naeng borhat ma hami saluhutna pinompar ni natuatua nami na saur matua on, laho manomba bona tulang nami dohot nantulang nami sahat tu hulahula ni na martinodohon Raja Sitorus, laho pasahathon pisopiso na ganjang. Baen damang ma jo, amang, gondang sombasomba i. Tangkas ma somba. Tangkas ma somba. Songon i ma di hamu na huparsangapi hami, bona tulang nami Raja Sitorus dohot nantulang nami. Lumobi ma di hamuna hulahula nami, hulahula na martinodohon Raja Sitorus. Raja nami, raja bolon, i ma na boi tarpatupa hami dalan nami manomba hamu. I ma na hupasahat hami pisopiso na ganjang. Marhite tangiangmu, tulang, dapot ma antong angka pasupasu. Jaloon nami lumobi ma antong angka pahompumu beremuna, pinompar ni natuatua nami na saur matua on. Mauliate ma raja nami, ulihon tingko do sasadia i, las ma nang roha ni raja i. Mauliate tulang, hupasahat hami ma tu hamu na manjalo gondang hasahatan i. Mauliate tulang. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Manurung. Songon hami tulangmu, bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi, nunga gok roha nami amangboru, nunga dipasahat hamu tu hami pisopiso na gok. Asa gok ma panggabean parhorasan di hamu pinompar ni lae nami on, songon i nang di hamu Raja Manurung, raja ni pamoruon nami. Jadi di hamu parmusik nami, ala naung singkop hami pasahathon parboru ni holong ganup. Jadi anggo endenta musik i ma, martangiang ma hita. Gondang do tulang, gondang, asa musik. Jadi tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa na marhabangsa di banua ginjang, Amanami, situtu do ale Amang marhitehite Anakmu Jesus Kristus Sipangolu hami. Mauliate, mauliate, mauliate ma di sungkun nami tu adopanmu na sumbadia i. Ala tangkas do hupangkilalahon hami, dirapoti Ho do hami, i ma raja ni pamoruon nami, Raja Manurung, naung marujung ngolu lae nami on. Suang songon i ma ale Amang pardenggan basa na ditinggalhon ni lae nami on, tarlumobi iboto nami na mangkabaluhon lae nami on. Lehon margogo dohot bisuk na sian Ho i, asa margogo marbisuk nasida iboto nami na laho mamodai angka bere nami dohot pahompu nami, i ma ianakkonmu, pinomparmu. Ale Amang pardenggan basa, suang songon i ma nang hami sitolu-sitolu di bagasan hahipason do ro sian bagas nami laho mandapothon bangke ni lae nami on. Ale Amang pardenggan basa, nunga tangkas hupasahat hami parboru ni holong nami. Jala nunga diadopi hami raja ni pamoruon nami, Raja Manurung nami, pasahathon pisopiso na gok. Mauliate ma ale Amang di pamoruon nami tu adopanmu na sumbadia i, marhitehite Anakmu Jesus Kristus Sipangolu hami. Ale Amang pardenggan basa, gok dosa do hami badia do anggo Ho. Sesa ma i ale Amang sian bagasan roham, asa talup hami manjalo pasupasu na naeng sipasahatonmu tu hami hombar tu asi dohot holong roham. Ale Amang pardenggan basa, asi ma roham. Tangihon ma elek-elek nami dohot tangiang nami on na hupasahat hami, holan marhitehite Anakmu Jesus Kristus Sipangolu hami. Mauliate ma di Ho. Horas ma, horas. Jadi baen hamu ma jo gondang hasahatan na i parmusik nami.